Kia ora. Happy Te Wiki o Te Reo Māori 2025. My name is Jordan Hamill. I'm a writer from Te Tihi o Maru. I am a part of this wonderful anthology, Short Slash Poto. I'm going to read my piece for you today. I just wanted to give a quick shout out to the editors, Michelle and Kitty, and the translators for giving my piece a second life in Te Reo Māori. It is truly an honor to be translated and an honor to be included in this awesome anthology. So I'm going to read it, my piece out now. I'm going to read the translated Te Reo version first and then the English version. I apologize for any mistranslations. Uh, I am trying my best. Um, kia ora. Te rā e nunumi ai ngā paki papa. Ko te rā i mate ai taku papa te rā i nunumi hoki ai ngā paki papa. Kaua ko wana paki papa anahe, engari hoki ko ngā paki kua whakapuakina i a Papa ki ia te tamaiti. Te rā i mate ai taku papa ka taka katoa a roto, ka he katoa ngā rā. Katoa ngā kaitu i kati i te whakarerenga o te whakatiki kai. Hotu tūmatanui ana te hunga tangata waitahi i te pokapū o te tāone i te korenga o rātou i pai. Ka tīmata ano tā ngā taniwha kai i ngā hako. Kua tahorehoretia rātou i te momo hanga reka. Kua kore e kina ki te mahi nanakia, ina noa atu te nui o ngā piripiri. Tērā, i mate ai taku ngā pāpā, ka kimi pāpā ano atu ahau. He kahui tangata e korotuoho ana e Mitre Ten Mega. Kiahai no iho ratou e rongo i te matenui i a au na te mea kua kore ratou i tu hai papa inaianei. Ka pore mai o ratou waha, he aha te aha. Ka inoi atu o kia tohungia e ratou a ratou rake tamariki, Otira te hunga e kōingo nui ana ki te papa i naia tonu nei, tena e wa atu ano. E naia nore ki te akiaki atu i a ratou, he mea whakaatu e au e te kiriata o te tima Opango no te tekau tau 90. He mea whakaatu e au e te he pakipūmeka o te Pakanga Tuarua o te Ao. He mea whakatangi e au ētehi hopunga reo i waiho iho mai ai e taku pāpā. Ka haere akau ki te wāhanga taputapu ringa ki te tiki i ērā i taea ai e au. He Whakahokia ano ratou e au ki te ao papa kore e takatu ana, e rite ana. Engari tonu, he ra, he rawa huahua. Porara tonu ana, pera i nga mea katoa ka nunumai atu e noho urupa tonu a nga papa me nga paki, a ko nga waihotanga ki muri nei he tangata noa. te hunga tangata kai mahurangi me he ihongaro, he kimi pou kai te ringa, te whai ahunga, pipi kore ana, noho puku noa ana. Kia ora. Again, apologies for any uh, mispronunciations in there. Uh, I will now read the English version. The day the dad jokes died. The day my dad died, all the best dad jokes died with him. Not just his dad jokes, but every joke told by every dad to every child. The day my dad died, the pithy fabric of a delirious world unpicked itself. Buffets everywhere were shut down as the seafood diet was all but abandoned. One legged men wept openly in the town square, for they were no longer all right. Monsters resumed eating clowns cleaved of their funny taste. No longer seen as a rip-off, Velcro stocks skyrocketed. The day my dad died, I went looking for other dads. I found a herd of men cowering in Mitre 10 Mega. They did not recognize a son in need, for they were no longer dads. They opened their mouths, but nothing came out. I pleaded with them to save their former children, the children who needed dads now more than ever. I tried my best to stir them. I played them replays of 90s All Blacks matches. I played them various World War II documentaries. I played them the voice notes my dad left me. I went to the hand tools section and grabbed everything I could. I sent them back out into the dadless world, armed and ready. But still, with all the gear and no idea, like everything that dies, the dad jokes and the dads remained dead, and all that was left were men. These lost men, wandering the streets, stud finders in hand, nowhere to point them, no beeping, just silence. Kia ora. Thank you all so much.